Croeso I gyfarfod Plaid Cymru heddiw. I'm afraid we don't have translation available today, so this will be in Welsh. So I know you're not supposed to speak English from the Eisteddfod, but just for those of you who may be learning, please bear with us, and I'm afraid that there is no translation. Ond croeso cynnes I chi gyd, dwi'n falch iawn o weld nifer ohonoch chi yma. Heledd Fychan ydw I, aelod o'r Senedd dros ganol De Cymru. Dwi'n byw yma ym Mhontypridd efo'n nheulu ers 4 mlynedd ar 10 bellach. Mi ddwys i'n gynghorydd ar dref Pontypridd yn 2017 cyn cael fy ethol i'r Senedd yn 2021. Gobeithio bod rhai yna chi wedi gweld yn swyddfa ni wrth gyrraedd y Steddfod leni. Mae mewn lle amlwg iawn, a dwi'n gadw chi, ni'n gwybod bod y Steddfod yn dod pan o'ch ni ddewis y swyddfa fan yna. Yn ymuno fi heddiw, mae Delys Jewel a Peredur Owen Griffith, aelodau o'r Senedd dros De Ddwyrain Cymru, a Sioned Williams, aelod o'r Senedd dros Orllewin De Cymru. Luke Fletcher, wrth gwrs, hefyd yn cynrychioli Gorllewin De Cymru, ond methu dod gyda ni heddiw, mi fydd o ar y maes o yfory ymlaen. Pwrpas sesiwn heddiw ydy edrych tuag at etholiad 2026, pan fydd na Senedd fwy, system bleidleisio newydd, a be mae hyn felly yn ei lygu o ran Plaid Cymru yn y Cymoedd. Felly, cyn I fi ddod â Delys, Peredur a Sioned I mewn i'r sgwrs, a rhoi cyfle I chi gobeithio wneud sylwadau neu ofyn cwestiwn, mi hoffwn I ddechrau drwy gynnig ambell I sylw I brocio'r drafodaeth. Beth am ddechrau felly gyda sut mae'r Cymoedd yn cael ei gweld gan nifer o Gymru sy'n anghyfarwydd efo'r ardal. Ac fel rhywun yn wreiddiol o Ynys Môn, ella bod gen I bach o welediad I hyn. Un o'r heriau ydy, mae pawb yn pleidleisio llafur a bach iawn ydy'r gefnogaeth i'r blaid. Yr ail, dyn ni'n glywed yn aml, ydy does prin neb yn siarad Cymraeg na'n malio am annibyniaeth. A'r trydydd, mae'r Cymoedd yn llawn o bobl gefnogol Brexit a sy'n cefnogi reform. Wel, fel pob ysbrydeb, mae yna beth gwirionedd wrth gwrs ym mhob un o'r datganiadau hyn, ond mae yna gyffredinoli ynglŷn â Cymoedd yn ormodol, a dyn ni'n gweld hyn dro ar ôl tro yn y cyfryngau, lle mae pobl yn hoffi sôn am y Cymoedd fel un mas o gymoedd, ddim yn ystyried yr holl gyfoes, yr holl bethau gwahanol amrywiol sydd ym mhob cwm, a hefyd ddim yn cymryd I ystyried pa mor amrywiol ydy'r bobl sy'n byw yma a'i cymdiroedd nhw. Os da ni'n cymryd y cyntaf o datganiadau hwnnw, bod pawb yn pleidleisio llafur a bach iawn ydy'r gefnogaeth i'r blaid. Wel, heb os da ni'n edrych ar y system bleidleisio sydd ganddo ni ohoni rwan, sef y cyntaf i'r felin, dydy hon ddim y system sy'n garedig i'r blaid. Yn arbennig o ran seddi San Steffan a'r Senedd. Llafur ydy'r blaid gyda'r mwyafrif a hynny'n gyson, a dydyn ni erioed wedi cael aelod seneddol Plaid Cymru yn San Steffan o'r Cymoedd. Ond yn amlwg, ers dyfodiad y Senedd yn 1999, etholwyd Brian Hancock yn Islwyn a Geraint Davies yn yr Rhondda, sef wrth gwrs a gafodd ei hadennill yn 2016 gan Leanne Wood. Ac oherwydd yr rhestre, wedi'n system fwy cyfrannol, da ni'n gyson wedi ennill 2 allan o 4 sedd ledled seddi'r Cymoedd, gan ethol pobl sydd wedi gwneud cyfraniad aruthrol i'r blaid, megis Pauline Jarman, Lindsay Whittle, Steffan Lewis, Janet Davies, Di Lloyd, Bethan Syed, Phil Williams, Chris Franks, Jocelyn Davies a Owen John Thomas. Ond nid dyna'r stori gyfan o sgwrs. Mae'r blaid wedi bod yn gyson yn ail blaid yn seddi ledled y Cymoedd, can ddod yn agos I gipio nifer o seddi mewn etholiadau amrywiol. A peidi'r anghofio chwaith am Jill Evans a'i gwaith fel aelod o Senedd Ewrop. Yn amlwg, Jill yn cynrychioli Cymru gyfan, ond mae pobl y Rhondda yn gweld Jill fel Jill Rhondda heb os, ac yn gwybod am waith Plaid Cymru a'r gymaint o materion mae hi wedi ymgyrchu arnyn nhw yn Senedd Ewrop. Os edrychwn ni wedyn ar lefel cyngor, mae hi yn stori wahanol. Ledled y Cymoedd mae Plaid Cymru wedi cael cynghorwyr, a hynny am ddegawdau. Fedrwch chi'n cael gwared o rhai ohonyn nhw unwaith maen nhw wedi cael eu hethol. A dyn ni'n rheoli cynghorau megis Merthyr, Caerffili, Rhondda Cynon Taf, ac wrth gwrs ar hyn o bryd, dyn ni'n rhannu grym yn Hastell Nedd Port Talbot. Os da ni'n edrych ar yr ail ddatganiad felly, prin neb yn siarad Cymraeg na'n malio am annibyniaeth,
Wel, dwi'm yn meddwl bod pobl wedi edrych ar ffigurau'r cyfrifiad. Na chwaith, mynychu digwyddiadau Yes Cymru megis rali annibyniaeth Merthyr. Dwi'm yn meddwl ni ffrin yna ni oedd yn anghofio araith delith o'r balcony fel rhyw bita oedd hi'n araith wych. Ond mae pethau yma yn danos na nid dim ond y bobl draddodiadol, ydych chi'n gweld. Un o'r pethau cyffroes i fi fynd i'r rali annibyniaeth y Merthyr oedd bod fi ddim yn nabod pawb oedd yna. Dych chi wedi arfer gymaint do, bod chi'n ysteddfod o gallu mae hon yn ysteddfod wahanol iawn, ond bod chi'n nabod pawb sy'n yna. Mae'r ffaith bod ni ddim yn nabod bobl, bod ni'n clywed gymaint o bobl, di-Gymraeg ond yn Gymru i'r carn yna, yn danos bod pobl yn malio ac yn chwilfrydig ynglŷn â annibyniaeth. A efallai bod yr iaith ddim i'w chlywed ar y stryd fel yng Nghaernarfon, ledled y Cymoedd, mai bach o wahanol wythnos yma ym Mhontypridd, ond mae'r nifer sy'n gallu'r Gymraeg yn uchel iawn, yn uwch na'n rhai o'r cadarnleoedd traddodiadol. A mae'r ymdeimlad o fod yn Gymru yn gryfach mewn nifer o'r ardaloedd yma na yn yr ardaloedd sy'n cael eu gweld fel y cadarnleoedd. Yn fan hyn mae'r canrannau uchel bobl sydd dim ond yn cyfri eu hunain fel Cymru a nid yn Brydeinwyr, a da ni'n anghofio hynny yn gyson iawn. O ran y trydydd datganiad bod y Cymoedd yn llawn o bobl gefnogodd Brexit a sy'n cefnogi reform, eto mae hyn yn gymysg ac yn amrywiol. Yn sicr na Pontypridd ddim yn cefnogi Brexit bod Rhondda Cynon Taf ar y cyfan wedi, a reform do, mi gafodd reform berfformiad da iawn mewn nifer o'r seddi yma yn y Cymoedd, ond mae rhaid ni hefyd edrych ar lefydd fel Caerffili, lle nath y blaid yn eithriadol o dda. A dwi'n gwybod bod Gorllewin Caerdydd ddim yn rhan o'r Cymoedd, ond mae yna stori ddifyr yn digwydd yma hefyd. A dwi'n meddwl un o'r pethau dyn ni angen edrych arnyn nhw ydy be mae'r holl bethau yma sy'n digwydd ar y funud yn ei olygu o ran Plaid Cymru yn y Cymoedd ac etholiad 2026. Wel, hebos, mae'r misoedd diwetha yma wedi bod yn rhai cythryblus yng Ngwleidyddiaeth Cymru. Y fori yn y Senedd, bydd ein trydydd prif weinidog eleni yn cael ei hethol, a hynny heb i bobl Cymru gael dweud i ddweud ar y mater. Mae Llafur Cymru eisiau yn fwy na dim symud ymlaen. Uno wedi rhwygiadau dwfn a hyll y misoedd diwetha, ers i Fôn Gethin ennill yr ornes arweinyddol o drwch flewyn. Ond os bydd hynny'n bosib, mae hynny'n fater arall. Mae un peth yn sicr, hyd yn oed os, a mae hwn yn os mawr, os ydy'r grŵp llafur yn medru uno a chefnogi Luned Morgan, mae pobl Cymru wedi dechrau cael llon bol ar y blaid lafur yn cymryd eu pleidlais yn ganiataol, a gweld dim byd yn newid gwell yn ein cymunedau. Mi oedden ni gyd yn clywed hyn dro ar ôl tro wrth ymgyrchu yn y Cymoedd yn ystod yr etholiad. Yn amlwg, mi oedd pobl bron marw eisiau gweld y toriad yn diflannu. Mi oedd hynny'n gyfan gwbl amlwg. Ond, mi oedd y cymhesrwydd at y blaid wrth i ni ymgyrchu yn rhywbeth dwi ddim wedi brofi yn y graddau ag oedd o erioed o'r blaen. A pobl yn ymddiheuro bron fel, sori, mae rhaid i fi bleidleisio llafur tro yma, oherwydd mae rhaid i gael gwared o'r toriad. Ond, o ran y Senedd, chi, dyn ni'n pleidleisio iddyn nhw bendant. Dyn ni yn mynd i fod yn pleidleisio i chi. Ac am bobl, dwi erioed wedi clywed yn deud hynny o'r blaen. A dyn ni hefyd wedi clywed yn barod os yma yn amlwg mae yna lot o bobl lleol o'r Cymoedd wedi dod i'r Steddfod yn barod, yn dod fyny ato ni, o'n i siarad efo'r hun yn gynharach heddiw, oedd y ti'n sôn, bod pobl yn deud wedi pleidleisio Plaid Cymru am y tro cyntaf, a dyn ni'n clywed hynny'n gyson. Dydy'r nerfusrwydd ddim yna yn y modd oedd o'n arfer bod. Felly mae hyn yn arfoeli'n dda iawn o ran etholiad 2026. A nid peth sydd wedi digwydd dros nos ydy'r ymdeimlad yma chwaith. Dwi yn meddwl bod pethau dyn ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha yma, megis Keir Starmer yn deud wrth aelodau Seneddol San Steffan i beidio mynd ar llinelli piced, wedi treiddio i bobl yn y Cymoedd. Hebos, oedden nhw'n gweld ni fel aelodau Plaid Cymru allan ar y llinell piced gyda nhw, ac yn cwestiynu pam bod nhw'n aelod o undebau oedd yn ariannu'r blaid lafur. Da ni wedi clywed hynny'n gyson, a bod ganddyn nhw ddim ots deud bod nhw'n cefnogi Plaid Cymru rwan. Felly mae yna newid ar droed hebos. Ond da ni wedi clywed y llafur wrth gwrs yn yr etholiad yn sôn am newid, ond yn y Cymoedd,
Dwi'n meddwl bod nhw'n gweld hynny fel rhywbeth sy'n angenrheidiol yn y Senedd hefyd. Gyda dadansoddiad Jack Larner o ganolfan Llywodraethiant Cymru yn awgrymu mai dim ond 1% sy'n gwahaniaethu'r blaid a llafur o ran bwriadau pleidleisio pobl ar gyfer 2026, a gyda poblogrwydd Rhun ap Iorwerth ar ei fyny yn sgil ei berfformiadau rhagorol yn ystod ymgyrch etholiad San Steffan, mae'r gwynt yn chwilio a chyfle go iawn i'r blaid bod y brif blaid yng Nghymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae rhaid i ni felly sicrhau bod ein rhaglen lywodraethiant yn barod i fynd. A dyna pam felly bod y gwaith eisoes ar droed i ddifreinio ein polisïau a sicrhau bod yn mynd i'r afel ar heriau sy'n wynebu cymunedau ledled Cymru, ond hefyd sy'n uchelgeisiol o ran ein cenedl. Felly, be mae angen i Blaid Cymru i wneud i baratoi? Wel, mae'r system bleidleisio newydd yn mynd i fod yn un y gallwn ni elwa ohoni, oherwydd mae llafur yn hoffi codi ofn ar bobl i bleidleisio iddyn nhw. Mae o'n dacteg sy'n cael ei ddefnyddio dro ar ôl tro yn dweud, mae'r rhaid chi bleidleisio i ni, ydych chi'n gadael tyried mewn. Wel, does na ddim pleidlais yn mynd i gael ei gwastraffu tro nesaf. Gyda'r system gyfrannol, mi fydd o'n golygu os i bobl isio aelodau Senedd Plaid Cymru, mi fydd eu pleidlais nhw'n cyfri. A fydd o'n golygu faint aelodau Plaid Cymru fydden ni'n gallu gael ym mhob cwr o Gymru. Felly mae honna yn neges sy'n mynd i fod yn haws. Ond mi fydd angen i'r blaid edrych a dysgu gwersi, yn wedi edrych ar y Rhondda sef dyn ni wedi ennill yn 99-2016, pam wnaethon ni colli nhw wedyn. Yr her dwi'n credu ydi bod ni heb roed yr adnoddau sydd i angen yn genedlaethol, fel trefnwyr lleol. Os fyddech chi wedi gweld yr adnodd mae llafur i roed i adennill y Rhondda ar ôl buddigoliaeth Lean yn 2016, ar lefel Brydeinig, mi oedd yr arian y gwnaethon nhw i wario, byddwn ni'n methu cystadlu efo hynny. Mi oedden nhw hefyd yn mynd ati i ddefnyddio pob ffordd bosib, hyd yn oed y bake-off i drio dylanwadu ar y canlyniad hwnnw. Ond mae o'n dysgu gwersi, mi oedd ganddyn nhw drefnydd yn y Rhondda gweitha faint o gynghorwyr ganddyn nhw, gweitha faint aelodau seneddol, gweitha faint aelodau cynulliad, mi oedd ganddyn nhw drefnydd llawn amser, felly mae rhaid i'r blaid edrych. Mae ni dal efo lot fawr yn adnoddau ni yn y gorllewin, mae'r rhaid i ni edrych sydd yn ei sicrhau bod yna adnoddau fan hyn hefyd. Felly mae yna gyfle, a dwi'n siŵr fydd rhai o'r blaid sy'n ymwneud efo codi arian, eisiau fi sôn ynglŷn â pwysigrwydd pobl yn ymaelodi, cefnogi'r ymgyrch ag ati, ond mae trefnyddion ar lawr gwlad. A os ydych chi ddim yn aelod o'r blaid, a bod chi'n cefnogi ni, mae angen i ni gael actifyddion i'n cefnogi ni, fel bod ni'n gallu cael y sgyrsiau yna. Da ni'n curo drysau rwan, da ni'n mynd aros am 2026, mae'r gwaith caled yn dechrau rwan. Yn sicr, mae yna deimlad cyffroes i Blaid Cymru, a mae yna bobl yn y cymoedd isio clywed ganddo ni. Felly, os da chi yn gallu cefnogi ni, y syniad y pwrpas heddiw hefyd, ydy ni edrych ar rhai o'r meysydd polisi. Felly, digon gen i, dwi'n wedi troi rwan at Sioned i ddechrau. Sioned, mae gen ti gysylltiad gyda nifer o gymoedd y dre. Falle ti eisiau sôn ynglŷn â dy gefndir di, ond hefyd ti'n llefarydd Plaid Cymru yn y Senedd o ran cyfiawnder cymdeithasol, rhywbeth sydd wrth gwrs yn berthnasol iawn o ran yr ardal hon. Felly, os gael ofyn i ti ddechrau efo rhai o adlewyrchiadau di o ran rhai o'r pethau gall Plaid Cymru gynnig i'r cymoedd. Wel, diolch yn fawr, Heledd. Ydw, dwi'n ferch o'r cymoedd, ges i fy magu yng Nghymran, yng Nghymoedd Gwent. Ges i fy mam a dad yn dod o Gwm Rymni, o Rymni, a ges i faddysg yng Gwm Rymni. A nawr dwi'n byw Hwng Tawe, ac yn cynrychioli nifer o gymunedau'r cymoedd yng Ngorllewin De Cymru, fel Cwm Afan, y Cwm Dilais, a Chymnydd. Ac ydyn, maen nhw'n wynebu problemau economaidd a chymdeithasol dwys iawn. A dwi'n meddwl y peth cyntaf, falle dylen ni ddweud yw bod pobl yn pob math o gymunedau dros Gymru yn wynebu'r un problemau. Ac yn chwilio am atebion i'r un fath o broblemau a'r un fath o sefyllfaoedd dwys ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl bod llawer iawn yn yfantol yn hermau dynol ac yn hermau gwleidyddol yn enwedig ar hyn o bryd a beth ni'n gweld ar y strydoedd yn Lloegr. Mae pobl yn chwilio am atebion, mae yna leseiriant, mae yna pobl yn teimlo, maen nhw'n edrych am yr atebion yn y lle anghywir fydden ni'n dweud, ond maen nhw'n cael eu harwain i edrych am atebion i'r problemau mawr sy'n wynebu cymdeithas o ran amddifadedd ar hyn o bryd, a'r teimlad na fod wedi cael mas o benderfyniadau
gwleidyddol. Felly mae yna lawer yn y fantol, a dwi'n meddwl, fel o'n i'n gweud, dyw'r heriau yma sy'n wynebu'r cymoedd yn enwedig ddim yn rhai unigryw. Wrth gwrs, byddai'n sôn yn bennaf am effaith tlodi ac amddifadedd, a mae'r problemau hyn, wrth gwrs, yw gweld ar draws Cymru. Maen nhw yn ein ardaloedd dinesig ni, maen nhw yn ein ardaloedd gwledig ni hefyd, yn ogystal ag a bod yn yr ardaloedd y cymoedd. Ond dwi'n meddwl falle bod yna rhyw fath o effaith gyfansawdd yn digwydd o ran dwysedd y problemau yna yn dod at ei gilydd mewn sefyllfa unigryw, mewn cymunedau ôl ddiwydiannol, lle wedyn ni'n gweld yr effaith enbyd ar blant, ar iechyd pobl, a'r effaith mae'n cael ar gyfleoedd gwaith ag addysg. Ond dwi'n meddwl bod angen pwysleisio, fe nes di fyna yn dynechiad di Heledd, bwysleisio bod rhan yn heriau, dyn nhw ddim yn heriau newydd i Blaid Cymru chwaith. Maen nhw'n bethau dyn ni wedi fel plaid wedi bod yn ei hystyried a'i trafod ers cychwyn y blaid mewn gwirionedd, a mae gwreiddiau y mudiad cenedlaethol fel nes ti sôn o ran y cynrychiolwyr sydd wedi bod yn ein cynghorau, cymuned a thref, cynghorau sir, ac wrth gwrs ar lefel y Senedd. Mae gwreiddiau yn rhoi dwfn iawn, felly chi'n gwybod mae arbenigedd gyda ni. Mae gyda ni bobl yn y blaid yma sy'n deall y cymoedd, sydd wedi wynebu'r heriau yma, sydd wedi bod yn ffitio ers blynyddoedd a degawdau i drafod y datrysiadau ar gyfer y problemau ni'n gweld. A dwi'n meddwl, mae rhaid i ni ond meddwl am rhai o meddylwyr mawr o ran syniadaeth ein plaid ni, oedd wedi cynnig weledigaeth syniadaethol ac ymarferol iawn hefyd, os ydych chi'n meddwl am DJ Noel Davies, wrth gwrs, am J. Gwyn Griffiths, wrth gwrs, oedd yn dod o'r Porth, Gwynaf Williams, o Ferthyr, am Phil Williams o Gwm Cymru, oedd yn yr un dosbarth yn had yn yr ysgol yn ein digwydd yn Pengan, oedd, Alian Wood, ac wrth gwrs llawer mwy. Gweledigaeth oedd am gweld creu newid mewn bywydau pobl, a dwi'n meddwl dyna sy'n rhaid i ni lynu wrtho fe. I ni'n aml yn sôn am wleidyddiaeth far amenyn. Wel, dwi'n meddwl nawr mae'r blaid wrth y drws go iawn yn pob ystyr y gair ni wedi gweld trwy'r argyfwng posibl. Mae'r lefelau tlodi erbyn hyn, tu hwnt i argyfyngus y dweud y gwir, ac yn cael effaith amdwyol arwydodol yn cenedl, ac ar potensial yn cenedl i fod yr hyn ni yn mudiad cenedlaethol am iddo fod. Felly, mae'r hyn ni wedi cael o'r meddylwyr mawr yna yn ein hanes yn traddodiad ni. Maen wedi bod yn meddwl am strwythurau economaidd, maen wedi bod yn meddwl am natur, llywodraethiant ac ymgysylltu democrataidd. Dwi'n meddwl bod hynny wedi cael ei danyllechu'n ddiweddar gan waith y Comisiwn a'r Dyfodol Cyfansoddiadol Cymru. Yr angen yna i dynnu pobl mewn i'r system democrataidd. A hefyd, wrth gwrs, rhywbeth eto sy'n fawr yn ein mudiad ni, y modelau cydweithredol yn dyfes, sut mae rheini'n cynnig atebion. Felly, beth hoffwn ni bwysleisio wrth gynnig gobaith a meddwl am y heriau yw bod gyda ni yn Rhaid Cymru felly yn gyfoethog iawn. Gallwn ni yn ffrwythlon iawn, gallwn ni dynnu arni hi i ddatblygu polisïau a gwrdd ar heriau presennol. Wrth gwrs, mae'n nifer o'r meddylwyr yna, oedd yn edrych ar Cymru'r 20au, 30au, 50au, 70au ac yn y blaen. Felly, mae rhaid i ni feddwl sut allwn ni dynnu ar y wybodaeth a'r arbenigedd na'r traddodiad yna sydd gyda ni o ran meddylwyr a hefyd actifyddion a chynrychiolwyr etholedig yn ein plaid ni i gynnig yr atebion i'r problemau dwys yma. Chos mae tlodi yn creu salwch. Ry'n ni'n gwybod am y problemau enbyd y gwasanaeth iechyd. Ry'n ni'n gwybod bod y seciad datganoli ar hyn o bryd fel mae fe ar sefyllfa, ariannu ar hyn o bryd. Mae'r gymaint ohono fe yn mynd y wariant ar iechyd ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl bod ni angen edrych drwy ochr arall y telesgop. I ni yn Rhaid Cymru yn gyson iawn mod o pryn pan oedd yn llyfarydd iechyd yn sôn yn hyn dro ar ôl tro, a Mabon ac Gwynfor yn neud yr un peth nawr. Yr agenda ataliol yna sydd angen i ni ddal arni mwyn atal y bobl yma rhag gorfod dibynnu gymaint ar y gwasanaethau cyhoeddus ac wrth gwrs a hynny gyda'r pris dynol yn glwm wrtho fe hefyd. A maen nhw'n gylchoedd dieflig. Dyna beth ni wedi gweld yn y cymoedd. A fel rhywun sydd wedi tyfu lan yn y cymoedd gan ffrindiau yn mynd i'r ysgol y pobl yn y cymoedd,
mae fe'n mynd trwy'r cenedlaethau ac mae'n mynd yn waith ac yn waith o ran y cylchdieflig yna o effaith tlodi, o ddiffyg cyfleon, o colli gobaith, teimlo bod dim llais. Felly, fel o'n i'n gweud, dwi'n meddwl bod yna hadau gobaith yna. Dwi'n meddwl bod gyda ni ddatrysiadau o fewn y blaid, gallwn ni ddefnyddio i edrych ar y tebion bara menyn go iawn yna ac yn ei gynnig i bobl, a dwi'n meddwl bod pobl yn awchu am y ddatrysiadau yna. Diolch, Sianed. Os gael ddod y credir, mae yna lot o beth yn mynd ar ei hôl yn beth sydd wedi dweud rwan. Ond credir, wyt ti hefyd yn gadeirydd Pwyllgor Cyllid y Senedd, hyd a bod sgwrs yn cyfarwydd y blaid ar Llywodraeth Leol a Thrafnidiaeth. Unrhyw beth arall? Na ni. Dal yn dod i arfer portfolios newydd pawb. Ond yn amlwg, ydych chi fel Pwyllgor Cyllid sy'n ei gwaith yn ddiweddar o ymgysylltu efo pobl o ran blaenoriaethau, tlodi yn dod fyny lot fawr pobl ifanc, ond hefyd o ran gwasanaethau cyhoeddus, Llywodraeth Leol, mor bwysig ond yn wynebu toriadau mawr hefyd am seroedd caled. Be di rhai o adlewyrchiadau di o'r pethau dyn ni angen falle canolbwyntio arnyn nhw fel datrysiadau? Wel, helo pawb. Oedd lot o'r ymgysylltu ydy bod fel pwyllgor ynglyn â'r gyllideb i wneud hefo gwasanaethau cyhoeddus yn benodol ag tanwariant sydd wedi digwydd mewn lot o rheini. Bod anghymwysedd rhwng yr NHS a gofal cymdeithasol, bod ne danwariant mewn gofal cymdeithasol yn gymharu efo'r NHS, so mae hynny yn creu problemau ac yn ategu i'r broblem o pobl yn gyfer aros yn hir a bydde felly. A trafnidiaeth hefyd yn dod i mewn iddo fo, cael pobl i'r lle iawn ar yr amser iawn, fel bod nhw a bethau yn enwedig yn y cymoedd, bod y bysys yn gadael yr un hwyr, bod nhw ddim yn cyrraedd yn pryd i bobl allan mynd i'r gwaith, i ddod yn ôl o'r gwaith, i fynd i'r ysgol. Mae hwnna i gyd yn creu problemau sydd yn golygu bod pobl yn gofyn aros yn y ceir, a bod nhw'n methu eisiau trafnidiaeth cyhoeddus. Dwi'n meddwl un o'r pethau, ti'n sôn ar y cychwyn, pen nes i sefyll tro cyntaf, y bobl a gen i sefyll yn mynd y gwent yn ôl yn 2019. Un o'r pethau drosodd yn gri yn fanno oedd, a beth sydd cyngor oedd, ti ddim yn sefyll dros y cwm yma, ti'n sefyll dros y cymoedd hyn. A dyna di'r peth bwysig, bod mae yna fwy nag un cwm, mae yna fwy na un cymoedd. A mae hynny'n hynod o bwysig i ni gofio. Felly mae'r llinyn yna o broblemau ar draws y cymoedd ac ar draws Cymru. A mae ei, fel ti wedi bod yn dweud yn gynharach, i tlodi yn beth mawr, yn enwedig ymlaen i'r cymoedd. Ac mae o wedyn yn ffiltro lawr i mewn i'r pethau fel trafnidiaeth, fel yr isadeiledd i gael pobl i'r llefydd maen nhw angen bod ar yr amser maen nhw angen bod yna. Ac mae, fel oedd ti'n sôn hefyd, Sioned, mae gynnar i'r gweithiennu o bobl dda yn y cymunedau ni, lot o rheini yn cynghorwyr cymuned, cynghorwyr tre a cynghorwyr sir. Mae yna lwythi o bobl sydd yn gwybod ac agos iawn at eu cymunedau. A rha bethau ni yn America yn De Estates, ac oedd ni'n mynd i lot o amgueddfeydd, ac yn bil dod drodd yn fyr y fanno yn y Civil Rights Museums oedd don't get angry, get organised. A dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig, mae rhaid i ni beidio gwylltio. Mae rhaid i gwylltio rhywfaint, bod mae rhaid i ni gael yn cyflyru nefyd, ond mae rhaid i ni drefnu. A mae rhaid i ni gael yn hunain i weithio ar lawr gwlad yn ein cymunedau i wneud hynny. Ga i ofyn felly, un o'r pethau sydd wedi dechrau'n lot fawr o bobl wedi pleidlais reform yn yr etholiad weithiau, yn amlwg, nath nhw'n gorfod wneud lot fawr o gwbl mwyn cael pleidleisiau. Felly, o ran trefnu'n hunain, wyt ti'n meddwl na'r syniad o ran rhoi y llwybr na i bobl allu wneud rhywbeth ynglyn â'r sefyllfa fel bod hi ddim wedyn yn troi mewn i bleidlais broses, a dyna'r math o beth sy'n sôn amdano fo? Ie, dwi'n meddwl na peth fawr dwi'n gobeithio i bobl, a mae pobl yn anobeithio yn y cymunedau ni, ac mae gallu rhoi mynd allan a dangos bod yna ffordd well, dim dyma di gorau yn mynd i fod. Mae'n ffordd well, it's not as good as it gets.
Mae rhaid i ni allu deud wrth bobl mae hyn yn well. Be mae reform ar hyn yn neud ydy pwynt o'r bys nhw di bai. A dyna di'r tacteg ydy, maen nhw'n rhoi bai ar y ddring yma, y gwneud i bobl deimlo, os da ni'n pwyntio'r bys atyn nhw, a nhw di'r bai, da ni'n mynd i fod wel, di hynny'n mynd digwydd. Mae rhaid ni grymuso'n pobl nhw i allu mynd allan, nocio'r drysau, siarad efo pobl, deith nhw bod yna weledigaeth am Gymru well a counter-narrative i'r holl ffydd dra sydd yn digwydd. Ie, os fe dod y ti mewn Delyth, sefyllfaoedd y blaid ar newid hinsawdd, yn amlwg un o'r pethau mawr ydy o ddiwydiannol yr effaith ar ymgylchedd, ond hefyd da ni ym Mharc Ynys Angharad, fydd nifer o bobl yn cofio gweld, dwi'n siŵr, yn Chwefror 2020, y llifogydd dinistriol fuodd, wedyn gweld be ddigwyddodd efo'r tip yn Tyler's Town oedd yn atgoffa pawb o erchyllderau efo Aberfan ag ati. Mae hwnna'n rhywbeth o ran ein polisïau ni, yn amlwg, mae'r ochr newid hinsawdd, ond hefyd be mae'n golygu o ran cyfleoedd i'r economi hefyd. Ti'n gallu rhoi rhai sylwadau ni ar hynny? Ie, siwr. Mae'n lyflu bod yna, diolch yn fawr iawn yn dod bawb. Pan dwi'n meddwl am fethiant Llywodraethau San Steffan a Llywodraethau Cymru dros flynyddoedd, a'r ffordd mae'r methiannau wedi cael ei ymlygu yn y cymoedd, dwi'n meddwl un o'r symbolau mwyaf trawiadol ydy'r tipiau glo. Achos maen nhw yn dangos, maen nhw yn symbol o fethiant, achos does dim reswm pam dylse'r tipiau glo yna dal bodoli. Pan oedd y cymoedd oedd cymaint o arian wedi cael ei wneud mas o'r diwydiant glo yn y cymoedd, ond doedd yr arian beth wedi cael ei ddecsofi yma, oedd rubbish, oedd popeth wedi cael ei aro, jyst wedi rhoi ar dop y mynyddoedd i gyd. A mae San Steffan dros y gawdau wedi gwrthod talu i geirio nhw'n hyd yn oed ar ôl yr erchyllderau ni wedi gweld yn Aberfan. A mae Llywodraeth Cymru o'r diwedd wedi dweud nawr, a maen nhw wedi cyhoeddi mwy o wybodaeth am lle mae'r tipiau glo gyda'r risgwyr. Oedd wedi bod yn bach o her i berswadio ni wneud hynna. Ond dal, mae yna dal oedi o ran San Steffan o ran dyn nhw ddim yn fodlon talu tuag at chwirio nhw. A dyn ni'n gweld hyn gyda nifer o lefydd gwahanol fel yn Ffos y Fran hefyd. Dyw e ddim jyst yn tipiau glo, mae hefyd yn lefydd glo brig, lle mae'r etifeddiaeth diwydiannol dyn ni'n gweld yn ein cymoedd ni. Mae'n terluniau ni dros Gymru ac yn ein cymoedd. Dyn ni mor falch ohonyn nhw. Ein etifeddiaeth ni fel chwedl Gerallt, darn o dir yn dyst ein bod wedi mynnu byw. Ond mae'r cysgod sy'n cael ei roi dros ni gan y tipiau glo yna, mae hynna'n rhywbeth hir, a mae'n rhaid i ni fynd i'r afel efo. Felly mae'n rhaid i ni wneud yn siŵr, mae hynny'n rhywbeth sydd yn cael effaith seicolegol ar bobl hefyd ar lawr gwlad, a mae fe'n rhywbeth dwi'n meddwl, mae'n rhaid i ni yn bweru pobl yn ein cymunedau ni nid jyst i gael o wybodaeth yna, ond i fynd i'r afel gyda hyn, i fyny bod newidiadau yn cael ei gwneud, i fyny bod ni'n cael gwaith ar hyn, nid yn unig o gyfeiriad Llywodraeth Cymru, ond hefyd Llywodraeth San Steffan. Ond yn ein cymoedd hefyd, a gyda llaw, o ran newid hinsawdd, weithiau fi'n meddwl mae pobl yn meddwl hyn fel rhywbeth ar gyfer y fori, mae fe'n rhywbeth peth i ffwrdd, mae fe'n rhywbeth sydd ddim yn effeithio ar fywyd bob dydd, ond pan dyn ni'n meddwl am pethau fel llifogydd, fel tipiau glo, mae'n egoffa ni, mae fe'n effeithio ar ein bywyd yn ni nawr. Ond, oedd Sioned ydi wedi mynd i'r un ysgol yn y cymoedd, sef Ysgol Gyfun Cymru. A mae'n rai bobl eraill wedi wneud gyda'r ysgol yma fan hyn heddi. Ein motto ni yn yr ysgol oedd tua'r goleuni. A mae hynna'n rhywbeth sy'n really bwysig i'n meddwl i ni yn y cymoedd, ein bod ni, mae'r cysgod dros ni, a mae'r mynyddoedd falle weithio'n gallu gosod cysgod, ond gos, ni'n edrych tuag at y gorwel, ni'n edrych tuag at y goleuni, ac yn gyflym iawn, fi eisiau dweud sori os ma'n yn oce, Heledd, a pa mor bwysig mae'r cymoedd wedi bod i fi, a pam fi'n aelod o Plaid Cymru, a mae teulu fi'n aelod o Plaid Cymru, a heb diolch i Bont y Pryd. Pan oedd dad yn tyfu fyny, oedd e'n tyfu fyny yn Nelson, a bob dydd Sadwrn oedd ei rieni yn cymryd ar y bws i Bont y Pryd i fynd i'r farchnad, achos oedd farchnad yn beth mawr yn Bont y Pryd. A oedd mae'n debyg o tafarn yn arfer bod ar y cylchfan yn Cydyddelfwr. Ac oedd rhywun
yn arfer ysgrifennu mewn, falle mae'n rhai pobl oedd yn ymwneud gyda hyn yn yr stafell fan hyn, oedd nhw'n ysgrifennu Free Wales ar ochr y dafarn. Ac oedd dad yn teimlo hyn bob dydd Sadwrn ar y bws ac yn gweld ac yn meddwl, ac oedd y tu a 6 mlynedd oed, falle bach yn hir, falle oedd rhwng 6 a 10, ac oedd yn edrych ar hyn yn meddwl, beth ydy hyn ar y ceidwain. A wedyn, rhyw wythnos ar wedyn, oedd yn dweud, oedd rhyw wedi mynd lan ar ysgol, a wedi rybio mas y bw, a fe jyst yn dweud free ales, gyda'r arwydd lawr yr dafarn. Dwi'n dweud free ales, a wedyn roedd nas gynlynol bydde eto, bydde rhywun arall wedi mynd lan ar ysgol a roi'r nôl free Wales. Ond byddai'n gofyn i fy nhad ci, oedd yn aelod o'r Plaid Cymru'r, yn sicr yn gyfnodol o'r Plaid Cymru'r, be mae hyn am? A mae'n debyg oedd Grant wedi dweud iddo, wel, Nancy, ac yn esbonio'n Saesneg, mae rai pobl yn credu bod y dylse Cymru fod yn wlad annibynnol. Ac oedd dad fel bach yn meddwl, wel ie, fi'n cytuno. A blynyddoedd yn ddiweddarach, oedd wedi ffeindio mas fel Harry Webb a John Fychan oedd wedi bod yn rhan o'r hyn yn rhoi hyn ar y dan. Felly, diolch iddo fi am nath i dod bont fi. Felly, lot o heriau, ond fi'n meddwl, ti ar gyleini, mae ysbryd y Cymoedd dal yn gryf. Diolch fawr iawn. A yn amlwg, mae yna gyfleoedd swyddi hefyd o ran clirio tipia glo ac ati, meddwl am bapur o Lian wedi sgwennu blynyddoedd yn ôl rwan, ond oedd yn cynnig strategaeth economaidd a ffordd oedd ynglyn â defnyddio yr adnoddau sydd ganddo ni er bydd ein cymunedau ni, oherwydd mae yna nifer o gwmnïau rwan o tu allan i Gymru, da ni'n gweld efo'r ffermydd gwynt ac ati, does yna dim o'r elw yna yn dod nôl i'n cymunedau ni. Mae e'n tokenistig iawn o ran roi cwpl o gannoedd fan hyn i banc bwyd ag ati, di o ddim yn dod ar traws newidiad hwnnw o gwbl. Felly, pethau fel yn i Cymru, pethau sydd ynglyn â perchnogaeth lleol, mae'r rhaid i ni fod yn ymbweru yn cymunedau ni'n does. Yn sicr, achos fi'n meddwl, siwr o bod, fi'n meddwl, dyn ni gyd yn teimlo hyn, a fi pob arall yn y stafell yn teimlo hyn. Fi'n mynd yn ffedach gyda'r Cymoedd yn cael ei ddisgrifio fel lle ôl-ddiwydiannol. A dyn ni'n cael ein disgrifio, ein diffinio o ran beth oedden ni. Dylsyn ni cael ein diffinio o ran beth ydyn ni, be dyn ni'n falch ohono fe nawr a be dyn ni'n mynd i fod. So ie, gyda'r swydden a gyda'r cyfleoedd yna, dylsyn Cymoedd, mae'r Cymoedd yn teimlo'n, wel mae'n deimlad ffantastig yma nag oes, a dylsyn ni wneud yn siŵr bod fel, yn union fel ti'n dweud, bod yda'n bweriad yna os yw hynna'n air. Diolch. Fedrwn ni ddim cael sesiwn am y Cymoedd heb sôn Sianed ynglyn â porthalbot ar hyn sy'n digwydd rwan, amlwg yn gyfnod eithriadol o bryderus i filoedd o bobl a phobl, wel, ledled y Cymoedd yn cael eu cyflogi neu'n ymgysylltiedig. Felly, beth ydi gweledigaeth Plaid Cymru? Be dyn ni eisiau gweld y Llywodraeth Lafur yma rwan yn San Steffan yn ei gyflawni? Wel, be ni eisiau gweld yw Llywodraeth Llafur Cymru ddechrau. Yn gwneud rhywbeth mwy na derbyn ffawd, achos dyna rhywbeth sydd wedi bod yn gyffredin i'r Cymoedd o'r 70au ymlaen a'r 60au, 70au wrth i'r diwydiant glo dderbyn i ben, a wedyn wrth gwrs welwn ni hynny'n cael ei gyflymu yn ystod cyfnod ffasiwn yr 80au. A'r pris cymdeithasol economaidd wedyn dalodd y Cymoedd, ac mae'r effaith dal i deimlo yn y cymunedau. Ac ni'n gweld yr un tsunami nawr yn cyrraedd y lan y mor talbot, ond mae fe'n mynd i fynd mewn drwy'r Cymoedd Tawe, Nedd, Afon, Dilais, Cymoedd ardal Hynod Gysnewyddi a Cymoedd ardal Pen y Bont. Mae Plaid Cymru, mae Luke Fletcher ac Adam Price wedi cynnig syniadau. Ni'n ddau iawn yn y blaid yma'n cynnig syniadau, ydyn ni. Ond ni wedi bod yn ceisio gwthio Llywodraeth Cymru i weithredu. Ond be dwi'n teimlo sy'n digwydd yw, unwaith eto, mae pobl yn y Cymoedd yn cael ei disgwyl jyst i derbyn i ffawd. Derbyn ffawd y don economaidd yma sy'n mynd i bwrw nhw. A na'r oll i ni'n gweld dal y gyfundrefn newydd ar hyn o bryd, achos mi oedd na ddiwydion etholiadol mawr bod newid yn mynd i ddod, bod na ddel gwell yn mynd i ddod. Dyn ni dal ddim callach ynglyn â manylion hynny, a dwi'n cael pobl yn cysylltu gyda fi pob tro ni'n gweld Joe Stevens ar y teledu rhwng y bwrdd, gyda'r bwrdd trawsnewid yma sydd wedi cael ei sefydlu. Be mae hyn yn golygu? Achos dwi'n pobl ddim callach, a mae'n gwbl anheg, mae'r pryder yn ofnadwy. Mae pobl yn gadael, a dyma'r peth, achos mae rhaid i gofio, mae bobl sy'n gweithio yn y gwaith dir yn bobl ar sgiliau uchel iawn, sgiliau arbenigol iawn, maen nhw'n swyddi da.
Maen nhw'n swyddi lle sydd wedi pasio lawr cenedlaethau. Fel oedd y swyddi yn y glofeidd cynt, maen nhw'n swyddi o sgiliau arbennig a traddodiad arbennig. Mae'r bobl yma'n gadael Cymru. Mae'r cannoedd ar filoedd ohonyn nhw'n mynd i Hinkley Point i helpu adeiladu'r y tonfa fyna. Maen nhw'n dweud bod os ych chi'n cerdded rownd y safle fyna, mae gyd ych chi'n clywed o'r cenion o dde Cymru. Felly yn fwy na jyst yr niwed cymdeithasol sy'n mynd i fod yn sgil hyn, ni'n mynd i fod yn colli y sgiliau. Ni angen i greu y diwydiannau newydd yma, i greu y dyfodol economaidd a diwydiannol newydd yma i Gymru. Felly mae'n bryder mawr i ni, a dwi yn meddwl bod rhaid i ni ddysgu'r gwersi o'r gorffennol. Mae'r pris gymdeithasol yn rhy ddrud ac yn ei ddim gweld hanes yn ailadol i hunan. Na, yn sicr, dyn ni gweld yn y flwyddyn dwytha yma UK Windows yn dod, yn y Rhondda bron i 500 o swyddi wedi mynd. Nifer o bobl fan yna dwi'n nabod wedi gorfod ffeindio gwaith dros y ffin ag ati sy'n cael effaith dinistriol ar teuluoedd wedyn hefyd. Felly mae rhain yn broblemau a dim datblygiadau ar y funud gan Llywodraeth Cymru na Llywodraeth San Steffan yn anffodus. Mae ganddo ni 10 munud, dwi'n gwybod os rhywun ar dan eisiau gwneud sylw neu gofyn cwestiwn o gwbl. Ie, dwi'n gwybod os yma ni beic. Jyst eisiau dweud yn gyntaf, diolch yn fawr iawn yn yr holl gwaith wnaethon ti dros yr etholiad cymoedd. Mae wedi rhoi lot o cryfder ni yn y cymoedd a gwaith hefyd am y tro cyntaf, dros yr etholiad yn ffantastig. Un peth dwi eisiau pwysleisio, pan dwedwch chi nawr bod angen buddsoddiad tu ôl i hwnnw yn y de, a dim i bod yn o'r drysau beth sydd yn bwysig i fi, nid jyst beth mae'r cymoedd yn meddwl o Plaid Cymru, a mae hynny'n mynd i fod yn anodd iawn i wynebu, ond mae'n rili yn dechrau newid, ond beth mae'r Plaid Cymru yn meddwl o'r cymoedd, peth nawr i fi. Dwi eisiau gwybod bod nerth yna, bod ymroddiad yna gan Plaid Cymru i'r cymoedd. Diolch fawr iawn. Dwi'n gwybod os yw pawb wedi clywed, wedyn y her ydy be mae'r cymoedd yn olygu i Plaid Cymru. A dwi'n meddwl, dyna un o'r heriau efo polisïau ag ati, bod y polisïau dyn ni'n siarad amdanyn nhw, gweld Cefn Campbell yma, ti'n aml wedi cyfeirio Sioned a gwaith Hywel Williams o ran prodi yn Arfon ag ati, bod na ddatblygiadau Cymru gyfan, dyn ni'n gallu gynnig, ond bod ni angen cael y negeseuon o ran be mae hynna'n olygu, lle bynnag ydych chi yng Nghymru felly. Felly mae honna yn her i ni, ac yn rhywbeth yn ni yn gweithio arno fo, gobeithio fo sesiynau fel hyn ag ati, ond mae yna waith curo drysedd oes a cael y sgyrsiau yna. Bod angen strategaeth penodol ar gyfer y cymoedd, achos mae'r cymoedd yn unigryw. Fel mae pob rhan o Gymru yn unigryw yn ei ffordd hynna. Fel mae pob cymuned yn unigryw yn ei ffordd hynna. Ond mae wir rhaid cael strategaeth i targedu ac yn gweithio ar y gwaith gwych oedd Ian wedi wneud o ran blueprint yn Gymraeg. Green print? Oh, point. Beth ydy green print yn Gymraeg? Glass print, so werth print. Werth print ar gyfer y cymoedd. Oedd Ian wedi wneud y gwaith yn oedd mor bwysig, mae'r her yn un heidiannol, mae fe'n un rili bwysig, achos wrth gwrs, dyn ni wedi gwneud lot o waith yn y cymoedd, ond dyn ni gyd, wel pawb sydd gyda'r cysylltiad gyda'r cymoedd fan hyn, dyn ni gyd yn teimlo mor falch bod ni o'r cymoedd, mae fe'n rhywbeth sy'n rili bwysig i hunaniaeth ni, a dyn ni hefyd eisiau bobl teimlo bod nhw'r un mor, bod gen nhw'r un teimlad o balchder am beth sydd yn ein dyfodol ni, nid jyst am ein holion ni. So her heiddiannol, her really bwysig ar gweithredu ar beth o'r Christian gyda'r werth brynt. Ie, jyst i fynd nôl at y bobl sy'n gweithio ar lawr a'n dyfodol ni fel Plaid ydy'r cymoedd, achos mae yna haenau o bobl sydd wedi cael eu dadrithio gan y Blaid Lafur a y pleidiau eraill yn y cymoedd sydd ddim yn nabod ni. Ac mae munud pan nhw'n dod i nabod ni, mae'n mynd, waw, briliant. Dyma, da chi'n siarad yn iaith ni. Da chi'n siarad beth da ni eisiau siarad amdano.
da chi yn gweld y byd yn ffordd da ni'n gweld y byd. Ac munud da chi'n diswitio fo, mae 'ne rhyddfrydedd newydd ac yn gweld llwythi o bobl yn y stafell yma sydd wedi ymuno o'r blaen oherwydd bod nhw'n gweld mae'r unig ffordd i bethau newid ydy i ddod yn aelodau o Plaid Cymru ac i weithredu dros Plaid Cymru ac i ymgyrchu dros Plaid Cymru yn y cyngor. Ond jyst eisiau gwneud un sylw, i ni wedi gweld Cymru yn profi llefydd ers datganoli. Ni wedi gallu gwneud pethau wahanol. Mae fe wastad yn taro fi sut mae Caerdydd wedi datblygu ers dyddiau datganoli. Ond chi'n gwybod mae'r bwlch wedyn rhwng rhai o'n cymunedau ni a beth ych chi'n teimlo o ran y cyfoeth yng Nghaerdydd a'r prisiau yn y siopau. Os ych chi'n mynd i Lunebwy, os ych chi'n mynd i Bont yr Dawe, os ych chi'n mynd i Gystell Nedd, os ych chi'n dod i Bont y Pryd, hyd yn oed sy'n agos iawn at Gaerdydd, mae'r bwlch yn un enfawr a mae wedi tyfu. A ni'n gwybod bod hynny'n rhywbeth sydd wedi digwydd dros Gymru a dros y Deyrnas Cyfunol, dros lot o'r byd. Ond mae'r bwlch yna yn rhywbeth mae rhaid i gadw gofal, achos ni'n clywed Ciesana yn siarad o hyd nawr am sefydlogrwydd a phwf economaidd. Wel, wrth gwrs, meddwl bod yn apple pie, right? Ond, dyw twf economaidd ddim o reidrwydd yn mynd i fod yn dwf sy'n mynd i bob man. Ac ni wedi gweld hwnna mewn microcosm, dwi'n meddwl, yn rhan beth sydd wedi bod yn digwydd yng Nghymru. Mae pethau rhwng Caerdydd, falle, gret, ni moyn prifddinas i fod yn un llwyrchus. Mae wedi gorboethu i raddau yn yr un ffordd mae Llundain yn gorboethu yn yr economi yn Lloegr a'r Gogledd, yn Lloegr yn gweld beth sy'n digwydd yna nawr, yn dioddau. Felly mae rhaid i ni feddwl am ail-ddosbarthu y cyfoeth. Mae rhaid i ni feddwl am gyfiawnder, yr elfen o gyfiawnder o fewn twf economaidd, a dwi ddim yn clywed hwnna gan llawer ar hyn o bryd. Diolch, a mae hwnna'n bwynt bwysig iawn. Mae rhaid i ni allu sicrhau bod pawb yng Nghymru'n elwa efo Llywodraeth Plaid Cymru. Dyn ni'n dod â hwn i ben rwan, cyn i ni gloi, dwi yn mynd i ofyn yn sydyn jyst am un pwynt arall gan y tri ohonoch chi, jyst roed rhagrybydd i chi feddwl am un o'r pethau dych chi wir yn ei garu am y cymoedd, a'r hyn dych chi'n meddwl fydd yn bwysig iawn bod Plaid Cymru'n canolbwyntio arno fo. Wedyn, cyn i fi ddod at hynny, dwi eisiau rhoi plug bach a digwyddiad sydd yn digwydd ar yr 8 o Fedi yma ym Mhontypridd, sef cynhadledd y cymoedd gan Blaid Cymru. Mae hwn yn mynd i fod yn gyfle i edrych ar ymgyrchoedd ledled y cymoedd, yn lle bod ni'n gweithredu fel etholaeth ac etholaeth, cynhyrchu taflenni ymgyrchoedd, bod ni'n gweithio fel aelodau etholedig, fel cynghorwyr, fel actifyddion, i sicrhau bod ni'n cael y neges yna allan a datblygu polisïau. Felly, yr 8 o Fedi yn yma ym Mhontypridd, felly, dyn ni'n edrych mlaen yn fawr at hynny, ac wrth gwrs mi fydd cynhadledd flynyddol y blaid hefyd yng Nghaerdydd ar yr 10fed ar 11 yr 11 ar 12fed. 11 ar 12fed o Hydref. Felly, dau beth byddwn ni'n hoffi tynnu'ch sylw chi ato fo. Mi fydd chi'n actiorwedd hefyd yma ym Mhabell y Cymdeithasedd dydd Gwener. Chi'n glywed yn uniongyrchol gan y bos. Pawb eisiau selfie fo fo'n Eisteddfod yma, felly dwi'n meddwl bod ti dal yn ein o'n ddim, does? Oes, chwarae teg. Felly, dwi'n wedi ddechrau dweud, un o'r pethau dwi wedi mwynhau yn amlwg o Ynys Môn yn wreiddiol o wedi ymgyrtrefu yn y cymoedd, yr hyn dwi'n ei garu yn y cymoedd ydy'r pobl. Mae'r bobl a'r cymunedau, mae'r croeso yn gynnes i bawb, ac er gweithio pa mor heriol ydy hi, mae faint y bobl sy'n gwirfoddoli, yn cefnogi, yn rhannu ychydig sydd ganddyn nhw i gefnogi eraill yn rhywbeth, a mae'r ymdeimlad o gymuned a chymdeithas ganddo chi yn neges dwi'n sicr wedi weld yma ar lawr gwlad a adeg y llifogydd ddoth y gymuned yn hyd mewn ffordd oedd yn gwneud chi mor falch i weld mewn adeg gweitha drwy pobl lle maen nhw wedi colli popeth bod yna gymuned yna'n bobl yn barod i'w cefnogi nhw ac yna am flynyddoedd hefyd. Felly dyna fy adlewyrchiad i. Be'n dyna ti, Sianed? Diolch, wel ie, sicr y bobl a'r croeso, mae pan ni'n cael pobl i ddod i aros dy fi, maen nhw wastad yn gweud, mae pawb yn siarad gyda chi. Mae pawb, mae'n gwybod o le chi'n dod, o beth ych chi'n neud, mae pawb moyn sgwrs, does dim reserve, a dim filter weithiau, chwaith. Ond, chymod, chi'n cael y sgyrsiau, chi'n dwlu ar hynny yn y cymoedd. Byddwn ni'n gweud, a falle mae'n mynd yn erbyn rhai o'r cyfarnau mae pobl yn cael sydd gan bobl am y cymoedd, yw, mae amrywiaeth yn y cymoedd, amrywiaeth wedi bod ers canrif, achos
llefydd o fewnlifiad oedd y cymoedd yn ystod y cyfnod diwydiannol. Felly mae yna pobl o bob mathau o gefndiroedd o ran y deyrnas gyfunol ond hefyd tu hwnt. Pobl o Wlad Pwyl, Iddewon, pobl sydd wedi dod o bedwar ban byd, wrth gwrs, i gweithio yn y diwydiant glo. A pobl yn gyfarwydd ar ymrywiaeth yna. Mae'n ymrywiaethau o ddiwylliannau. Felly, yn hollol y caffis Eidalaidd. Felly, a mae'r mynd nôl at ein werthoedd craidd ni fel mudiad cenedlaethol, yr elfen a'r ysbryd gydweithredol yna, dwi'n meddwl, sydd fel oedd ti'n darlunio yn ystod y llifogydd, fi sicr yn gweld hynny yn y cymunedau dwi wedi bod yn rhan ohonyn nhw. Wel, pobl, ond i dygnwch nhw a i hymroddiad nhw. Ymroddiad chi, y bobl sydd yn mynd allan yn ymgyrchu ac yn sefyll dros gyda chi beth ni yn gredu yn nhw. A pwynt bach arall, mae ddwy setholiad, un yn bedlunog y Lewis ac un yn bargoed ac agor y bargoed. Felly, da ni allan wrthos yma ac tan yr etholiad, os di rhywun eisiau helpio, ac eisiau gael rhan bol chydig bach ar sefod ac eisiau rhoi help i ni, cysylltwch efo fi wedyn yn o'n i chi'n cysylltiad. Ond y brwdfrydedd yn egni ac y rhoi nhw eich amser a rhoi ohonyn nhw eu hunain i bethau mae pobl yn gredu yn nhw yn angerddol. So, dyna di. Diolch o Delyth. Y balchder sydd gan bobl, y croeso chi'n cael, fi'n cytuno gyda hynny gyd, a'r peth ola sy'n ei dweud, Cymraeg y cymoedd. Mae pobl yn gallu bod yn sefydlyd am hyn a sôn am wenglish y pethau fel yna. Fi'n meddwl mae Cymraeg y cymoedd yn rhywbeth really arferch, mae fe'n rhywbeth cynnes, mae fe'n rhywbeth agos at galon y pobl, a'r ffaith bod cymaint o bobl yn y cymoedd o ddim wedi cael y cyfle i ddysgu'r iaith eu hunain. Maen nhw'n teimlo mor angerddol o blaid y Gymraeg, maen nhw'n teimlo bod y Gymraeg yn perthyn iddyn nhw, mae fe'n rhan o'i bywyd nhw. Os maen nhw'n siarad yr iaith neu ddim falle, maen nhw dal yn dysgu yn ein siaradwr newydd, fi'n meddwl mae hynny'n rhywbeth mae'n rhaid ni ymfalchu ond mae'n rhaid ni ddathlu hynna, y Gymraeg fel mae fe'n bodoli yn y cymoedd a fel bydd e'n parhau mewn y siaradwyr, mae'n rhaid ni groesawu Cymraeg i bawb a Chymraeg pawb. Diolch o galon, ffordd berffaith o orffen. Felly, diolch o galon, Delyth, Cymeradwr Cymoedd, a diolch i chi gyd am yr hynny.